Zróbcie jakiś hałas. Za słabo. Jeszcze raz. Zajebiście, zajebiście. O to chodzi! Dawaj, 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 dawaj. Raz. Łapy, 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 łapy! Łapy w górę! Łapy w górę! Górę! Ty z czasem ty, sobie to odbiera. Piłka pisze dalej, do przerwy 0-1. Nie brakuje cierpliwości dzisiaj. Biorę swój przydział, bo wyjazd. Chcę zobaczyć miejsca, planują sceny, rzadko nagrywamy. Ty nie twój teren, a nagrywa typa. Nie jest czarny, sorry kurwa. Jestem dobry, wystarczy jakoś. Nie boję się tutaj za targu z wami. Mamy czarne stopy, a nie jesteśmy każdy zamkniamy. To dla ludzi ciut bardziej elokwentny. Ale nie na głowę mamy chyba wstrętni. Nie mogę słuchać już tych gości dorośli. Na mnie cały czas są opcji. Pocznij, dajemy ci te traki. No bo mamy styl, też masz jedno pyszne. Ewakuacyjne! Weź mi interpretację. Krystian! A to jest Jarek! To jest Jarek! Łapy w górę, bujajcie się! Ej! Żyjemy! Masz tutaj kraki, ty kurwa świętą stylę. Żysz na kanapie, to w jedną stronę bilet. Wciąż żyjesz, to rozjebie cię za podkład. To styl Shaolin, stary obcęce Japonka. Się nie napinam, żywiołę ciężki żywot. Ty się użalaj nad sobą, a ja otwieram piwo. Mam luźną nawikę. Tak, w ogóle mam tak luźną nawikę, że mi kurwa spadną spodnie. Lubię dyskować, mam niewypłaczoną mordę. Nie podbijaj z gadką, jeśli sprawia ci to drobne. Chcesz się z nas pośmiać? Proszę. Wolne żarty, tylko oszczędź komentarzy na poziomie internauty. Co? Nie nagraliśmy jest od dawna? Nie no kurwa stary, gruby skandal. Wychodzi nowe iwo i czas pokazać pasur. Robimy to masakrę, więc sobie to tu brawo. I do góry, Słuchajcie, drugi numer mamy bardzo prosty refren.